Nyt ovat finaalia, ovat nyt kolme meiskiä ja vaihdetaan sisiin kolimaan. Ja nyt, palun! Olkaa vaan, homme kun te lähette oma pihinsä juurte, olkaa ausat! Präägu on tää koht! Nii. Maksimi. Jürgen, mä olen... Ketä jengiä, niin se vie pensoa. Mielestäni en onnistu, jos teitä tanssi, vaan en sai tullut kanan sitä bensaa. Vaihdoin sojot jo, ne vaatii jo, muut johtama mensa ja johtama kansaa. Just sitä rohreit on, hei, turotus, jota tarjolla vaan flowers. Mä koen aikola, miehän siellä ulkona, on yhtä aikaa pättiä, mä ihan kuten luultava. Ja mä tultava tavalla, tein muutos alavalle, ei koskaan yhtä puhutossa. Tuo muutosta, tuu tuosta, uutu tuotosta, oikein paljon tuotosta, ei voi jengiosta. Halusin vaan postaa, enkä käydä aina duudis postista, koska voi olla katos vaan. Koska silliksal mä lähden sieltä postista, koska tämä se on se kutsumus ja se kustumus. Tosena me tarvitaan hänen muskimus, hevän mutsille muistutus. Täytä rolla katuistaa turhaa suitsutus, tämä suikkumus. Täällä mikä flow, MC maksaa tämän show. Ja aina vain on aina, joo. Mikä flow, ettei laski liikataso. Deju kolmanen valava koko. Aika ei peattu. Se on tosi. Mitä rohkeampi vastuu se, sitä rohkeampi teki kysymyksiä, internet, kvantfysiikka, kloonitut lambat. Kaikki voimassa USA saa mostle mitään vastuuhambait. Hommikkuun ne myyt saa kummuttaa pärästä lounaksi, me ei tiedä kunnakin missä voit osuttua tyliöunaksi. Niin se ei ole hea, on pakittu plastikait kotti ja nimenikin me ei saa enää mitään millestäkin soitti. Aika no, eikö me pyyä, me saadaan hakamaan. Kun aika ei peattu, juoksemme kaasassa samaa tempoka ja vahemman juokseen ettekin, siis voin puhata. Aika järki odottaa ja lohakkaan tohataan ja sen takaisin tulemaan. Niin pärmäit kuikaan hullemait. Raamattu, saamattu, aru saamu ympäri pöyrätty. Sormen jälkiin muutettu, kilakoitteen juurte toitettu. Eju, rangeet reglementeerittu. Aika ei peattu. Se on tosi. Mitä rohkeen vastuu se, että rohkeen teki kysymyksiä. Ja paremmat aiku, ei tulekin. Paremmat kuin meidän siinä ei olekin olemassa. Ja kuin tulte ei anta, siis siellä ei sulaki. Kysyt ei tehtää lahti, siis sanat ei kylaki. Nüüd siis algab minuti E ja on tavaline tee valikut ja kalkulaator demo. Mina nüüd seisan siin nagu emo. Ma ei leia kurat seda stopperit. Viskab mulle nüüd ette kopp vist ja... Aha! Nüüd mul hakkas minut käima ja aga peas enam arvestada seda ei võima. Kuidas minut saab läbi? Ma nüüd jään vait ja mul on häbi. Ja ma loen nüüd ühe luuletuse ja nüüd ma alustan, kui palju on mul veel aega. Sa ei või üldse stopperi peale kaeda, sa pead ütlema jumala pimesi. Ja nüüd ma hakkaks ette lugema Eesti nimesid. Aga ei, ma loen siiski ühe luuletuse, mul on ainult 20 sekki ja siis ma hakkan lõpetama selle, et minu mõelest see, mis mu suust välja tuleb, on jama, aga oota Jürgen! Nüüd hakkab alles mürgel, ei lõpe. Tänud!
Kui tema läks minut käima, siis mul juba hakkas lõpumoodi näima. Aga palun, tulge Süriile, ehk siis minule ja Hannesele. Palume kaunid baarid, daamid. Baaridaamid, baaridaami. Kopikust Volang, palume baaridaami appi meile hindama. Ja olge nüüd nagu oma südamest tõesti truud ühele otsusele, sest et meie vajamise otsust meil on ainult üks. Müstiline nõjavaatega tütarlaps, kelle seis on peidus imevedelik, meil on ainult üks välja anda ja see peab siit selguma. Nii et... Kalla, proovingi nüüd rütmile pihta saada, pole niisama ka mõtet kakerdada. Lugu sa mult küsid, et mida ma lälla, vastan, et ei saa kuidagi moodi vaiki olla. Laskeme inimesed siia kokku tulla, tantsu sammud nüüd valla ja tule autobussi rongi või laevaga, tule kas või lennukiga mööda taevakaar. Suure hulga inimesi kokku saame, ilma igasuguse vaevata. Oleme siin, liigume üles alla, pole vahet paista päike või vihma kalla. Proovime nüüd rütmile pihta saada, pole niisama ka mõte plaksutada. Kõhu sa mul küsid, et mida ma lälla, vastan, et ei saa kuidagi moodi vaiki olla. Laskem siia inimesi kokku tulla, plaksutused laske valla ja vatsa ja kuud päiskin, et see kuud päistuge. Ikka võikid saanud ja plaksud aukai, minu ja ikka vanenev nab kordin nukul. Aga nüüd siin aadi, et mõte välik rapi, ne anda nüüd juhu. Kord läki, nata viikki või väidad, et ta voidi saada. Uvelekki süpati, vali tüdi, Ma jälle sõrgatsa seda vantša võikid ennist kambi pistum Kui ole tšakad, kui peast lakma kem, pole nii vaja tšatsatsat Lalalalali, lalalalali, prole enzine FJOC Yes, I No respect Thanks for I Paremaid taegu ei tulegi Paremaid kui meie siin ei olegi olemas ja kui tuld ei anta, siis jää ei sulagi Kui suudete tavati, siis sõnad ei kõlagi Paremaid taegu ei tulegi Paremaid kui meie siin ei olegi olemas ja kui tuld ei anta, siis jää ei sulagi, kui suudet, et alati siis sõnad ei kõlagi. Tikjut, on tikjut, nii et peale lühidalt, ma olen teise.